Nii, 23. märtsil kell 21.30 avaldas ajakirjanik Krister Kivi Postimehes loo politsei haarangutel ja vaktsiinipassidel puudus õigustus. Loeme siit seda, et pean silmas politsei koeri Vabaduse väljakul ja politsei haaranguid meelelahutuskohtades, maskita inimeste välja lohistamist kaubanduskeskustes ning ühiskonda lõhestanud vaktsiinipassi, mis Kallase kinnitusel oli tulnud selleks, et jääda. 15. märtsil 2023 leidis Tallinna halduskohus, et rakendatud meetmed riivasid põhiõigusi, et Vabariigi Valitsus polnud teinud kõikvõimaliku viiruse leviku takistamiseks, vaid kõikvõimaliku vaktsineerimise sundimiseks. Ja nüüd kuuleme, mida Memcafe peremees Elvis Brouwer ütleb selle kohta. Tervitsid Hillar, ega siin ei ole midagi muud pikemalt kommenteerida, kui et asi on ilmselge, oli meie jaoks ilmselge juba algusest peale, mõne jaoks saab asi selgemaks nüüd aastaid hiljem. Mul on kahju, kuid siiski hea meel ja paljud ei saagi mitte ega hakkagi mitte kunagi asjast aru saama. Nii et jah, lühidalt öeldes asi on ilmselge. Selle kohta öeldakse seda, et see oli sunniviisiline plaanimajanduse sõnaga, et oli vaja vaktsiinid kellelegi ära süstida, plaanimajandust täita ja muidu ei saanud inimesi süstima, kui jälle pandi karmid meetmed paika sõnaga, et muidu ei saa poodi minna ega mitte kuskile sõnaga, kui sa pead vaktsineerituna vaktsineerimispassi ette näidata sõnaga, et see oli suht lihtsalt plaanimajandus, mis on suur kuritegevus ja Vabariigi Valitsus peab võtma nüüd vastutuse ja Vabariigi Valitsust kohtusse anda sellega, nii ütlen mina Hillar Kohvi näevalt.